Аиԥылара аартуа Аԥсны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы анацәа реидгыла ахантәаҩы Гәли Кьычба илҳәеит рхеилакқәа ирзықәгылоу хықәкык шакәу. Ҳара имариамыз аибашьратә мҩа ҳанысит. Ибзианы еилаҳкаауеит иҷыдоу аоперациа иалахәу ранацәа рҭагылазаашьа. Имаҷым ҳаԥсуа ҷкәынцәагьы уахь ицаны иҟоу ҳәа азгәалҭеит Гәли Кьычба. Илҳәеит, имариамыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы шакәу рхеилак анеиҿкааха, анацәа зегьы хьаак ишеиднакылаз. Гәли Кьычба иазгәалҭеит Урыстәылатәи анацәа рхеилак алахәылацәа Аԥсныҟа раара акыр шаҵанакуа. Урыстәыла аҳәса рхеидкылақәа даара ирацәоуп, аха хықәкыла ҳарҭ ҳхеидкылақәа ахьӡгьы акоуп. Иаргьы ахықәкгьы акоуп, иаҳахьчогьы акоуп, аҭынчра, анра, ахәыҷра, абарҭ аҭышәынтәалара Аԥсынтәылаҿы, дара Урыстәылаҿы, абарҭқәа зегьы иҵегьы иаҳа еихаҳаны, иҵегьы абарҭ азҵаарақәа, ушьҭа абри апандемиа маҷк усҟан иаҳԥырхаган, дара ирҭахын уаанӡагьы иаарц, аха уажә дара ирҭахуп ма уахь ааԥхьара ҳарҭарц, ма ҳара ара иаҳзеиҿкаауазар, даргьы абрахь иааҳгоит. Ари ибзиоу усуп, аимадарақәа ыҟазароуп. Урыстәыла зегьтәи анацәа руаажәларратә хеилак ахаҭарнак Пелагеиа Перегудова илҳәеит рхеилак аиҿкаара зыбзоуроу уи ахантәаҩы Валентина Петриенко шлакәу, лара аҭынчра дшазықәԥо, ахәыҷқәеи абыргцәеи шылыхьчо. Дарбанызаалак ан аҭынчра лҭахуп, илыхшаз лҵеи аибашьрахь ишьҭра ус илзымариам, лҳәеит Перегудова. Наш устав и ваш устав, они перекликаются. Они не могли не перекликаться, потому что у нас с вами чаяния и надежды все одинаковые у матерей. Идёшь по улице и видишь, что заплакал ребёнок, у самой сердце сжимается, да? Мы все матери, мы все должны защитить это материнство, а в лице материнства и детство. И как мы будем относиться к пожилому поколению? Это же видят наши дети. Не надо воспитывать ребёнка, надо себя воспитывать и показать. Именно этим занимается организация, которую возглавляет у нас Валентина Александровна. Иҳәатәуп иара убасгьы Гәли Кьычбеи Валентина Петриенкои ҭелла ишеицәажәаз, дара уаҟа иазааҭгылеит аԥхьаҟатәи русеицураҟны иҟарҵараны иҟоу ашьаҿақәа ртәы. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.